Mosinhu tem um vídeo, o vídeo de homem com mulher que vai férias lá Cabo Verde, homem com mulher. Hoje tem um vídeo fudido. Meu bata partilha para esse vídeo é fudido. Que ele é fudido, próprio. Que ele é pura realidade. Trem panha sol ali, riba ali. Está ali na estação. Não sei fazer pilão de vídeo, gosto nisso. Nhos partilha pamodi kuza é brutu. Nhos partilha, N meste panha sol mosi. Nhos partilha nho ben. E bo pa bo. E mori primo. Ta so pa bo. Nhos partilha nhos ben mocinho. Kusa é bruto mocinho. Kusa é bruto. Omi, undi nhos sta? So ka nhos xatia, di simola. So ka nhos xatia. Xa-m pui nha pasta li nsin. Nixi, é modi, é modi, é modi, é modi, é modi, é modi. Mozinho sta bunitu. Mozinho, pa fla nhos un kusa. Pa fla nhos un kusa, nhos intende, nhos konprende kuse ki nhos sta fla nhos. Omis i mudjeris. Ami tinda N ka intende kuse ki é mudjer pa nos kabuverdianu, ki é omi pa nos kabuverdianu. Ami N ta fla tudu omi, bu ranja mudjer pa, pa, pa kenha? Tudu omi, bu ranja mudjer pa kenha? Pa mamai ku papai? Pa irma? Pa amigus? Nau. Pamodi? Pamodi? Pamodi ki nos nu ta dexa família, amigu, kunhadas, kunhadu, primus ta maltratau bu mudjer? Bu ta dexa la? Pamodi ku ta panha bu mudjer bu ta ba ku el féria, família ta toma konta del, ta fla kuse ki bu mudjer ta fase ton di eradu dintu di. Mosinhu, dja N odja kusa ki é tristi ki ten na mundu, mosinhu. Dja N odja kusa tristi, dja N odja omi ta panha si mudjer li di Europa, ta bai ku el Kau Verdi, irma, primu, e mai, e pai, ta pamodi fla, fla. Mosinhu, papia ka mata ken ti oxi, ka due kabesa ti oxi. Algen ku si boka ta poi kusa ki bu kre. Algen ku si boka sima e boka mura na ladera, mosinhu. Dexa e papia. Ami N ta atxa tristi, tristi nos, no, no, N ta primeru N ta fla di nos omi, di nos zangadu, pilingadu, ordenadu, obrilendia. Dja N odja omi, mosinhu, li Europa, família la Kau Verdi. Pamodi ten un kusa, ki nos kauverdianu nos nu ten saia largu, nos e nu ten koion fundu. Aki nu sta ku família, si nu sta gosi li u ten mudjer dintu kasa. A ta manda mamai ku papai se dinherinhu, se bidon, se i kunhadu a ta manda tilifoni manenti, so para di manda bo é diabu. Satanas o dimoni ta kumesa papia di bo. Es ta buska undi ka ten. Bu ta é tristi. Omi, omi a ki ranja si mudjer, aguenta preson. Ami, N ta fla nhos di mi, ami, si N ranja mudjer, ka ten nada a ver ku mamai ku papai, ki faria amigus, ki faris vizinhus, ki faria irmon. Es sta fora di kiston. Ô dodu, ô prontu, ô manku, ô segu, ô si kre puteka, ka ten nada a ver ku ningen. Ka ten nada a ver ku nin omi. Omi a ki ten si mudjer, bu ta aguenta. Mosinhu, mosinhu, ten kusa ki é más doidu kusa ki ten na mundu. Nhos sabe kuzê? Bu ta odja omi ta ku si mudjer féria. Normalmenti na lei di Cabo Verdiano, nos Cabo Verdiano, a ku ta mudjer a ki sta dintu ku omi, a ki ta ba féria, a ki ta bai féria, ta para na kasa di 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 mamai ku papai. É pior eru ki ten. Pamodi ten munti kasa mamai ku papai ki é ka ki é infernu. Ki é xuxu ki bu ta atxa la. Ta ten un munti kunhadas ku kunhadus ku primus ki é u dimoni. Pamodi bu ta odja, dja N odja omi, N ta fla omi nau, ten nomi di omi, ta ba ku mudjer Kabu Verdi, mudjer ka ta da na kes mes ku ta ba feria, mosinhu bu ta bai pa pasa filisidadi, pa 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 koia bu familias, pa divirti. Pamodi nos nu ta trabadja un anu otu pa ten un mes di feria. Nhos persebe? Na kel un mes di feria bu ta bai injuria bu kabesa la Kau Verdi. Ami N ta tene mudjer dintu kasa nu ta nu ta ba feria. Ten un monti kunhada, kunhadu, mamai ku papai ka ta fila pamodi mamai ka gosta di nha mudjer, nha irma ka gosta di mi. E bai pa puta ki pari. E bai pa mar di kaiata. Mi ranja ami ranja mudjer zé ka diabu ta kamba na kenha? Bu ranja mudjer pa mamai ku papai? Bu ranja mudjer pa algun família? Bu ranja algun algen pa un satanás? Nau. Mamai ku papai ka ten ki ta gosta di bu mudjer. I bu irma ka ten ki ta gosta. E gosta, gosta ou ka gosta ki sta foda-se. Mamai ku papai ti oji ka da omi amor pa un mudjer. Antigamenti, anti di bu pari, anti di bu ta sa prenha ma djo tene fidju ku ma ku dja ten maridu dja. Nau. Gosi gosi nu sta na sekulu 21, kusa muda. Pamodi bu ta oja, mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu. Nhos oja li, ka nhos ka nhos banha na kusa banha, na ta fasi tudu trapadja. E kusa mas tristi ki ten na mundu. Bu ta trabadja dintu di Europa, bo ku bu mudjer, mudjer aves ta trabadja 50 ora pa mes. Pa kati-kati, pa pu bu kusa, pa bu kati-kati, pa bu ngana, pa bu ten kel un féria, pa Kau Verdi, pa divirti, pa oia família. Avi bu ta kontra ku diabu, bu ta kontra ku xuxu. Pamodi gosi di nsin, timenti u ata da, bu ta Kau Verdi, na Facebook ten tudu algen dodu fora kabesa, maluku. Tudu nosenti, tolobasku, tolas, ka prontu propi. Bu ta sai di li bu ta afera ku mudjer, nha nha mudjer ka, ami nha mudjer ka ta fila ku nha irma, ka ta fila ku nha mai, ka ta fila ku pai, ki sa forsa. É es ki nha ta rebenta Zé Kadial? É es ki nha ta rebenta Zekinha? Nau. Mudjeris, pamodi bu gosta di sin, en Dios ka ta agrada tudu mundu, imajina nos ser umanu, nos pekador. Bu ta oja omi ta ba ku mudjer Kau Verdi, si mudjer é so, mudjer ka ben Europa ti oxi. La Cabo Verde, na vez di ba trabadja as água, na vez di ba bati kaisinha, na vez di ba bati trosu, na kati kati ku silor, es ta sta na Facebook, es ta ta fla, ta fla, e, e, bu kunhada é keli, kela. Kuse ku ten a ver ku kunhada si é dodu ou prontu ou, ou nosenta, ka, ka ten nada a ver. Abo bu sta la Cabo Verde, bo kel otu sta li. Bo bu ten un mudjer. Irmon ka gosta, irma ka gosta, mamai ka gosta, papai ka gosta. Ki sta fora mamai ku papai ku kuza, mi ranja mudjer pa mamai ku papai. Mamai ku papai ba da lamenta ses, ba da ses punheta dexa-m ketu. Kada algen fase si vida di sima e ta kre. Omi a ku teu mudjer, ku sabi ma bu mudjer ka ta fila ku familia la Kau Verdi, a ku ba ku bu mudjer. Si familia na tudu kes tempu ta ten aves 10 anu ka ta Kau Verdi, familia si bu irma ta mura na kasa di mamai ku papai, e la na undi ki nu ta konta, la ben ki nu ta pila kuza. Ka ten nun irmon o irma o familia pamodi na Facebook ta diskuti ku bu mudjer na Facebook, ta fla-nu pamodi diabu sta riba mundu. Gosi infernu ka ten mas, infernu, si bu ka sabi infernu é Kabu Verdi. Kauverdianu ki é Satanás. N ta fla nhos klaru, kauverdianu bu ta odja-s, modi bu ta odja-s li sin, é so na papia na vida kel otu, é so na abo la bu kasa, na vez di wak limpa kantu kasa, na vez di wak ta konta di bu maridu ki sa ta maxi ta baza konu, na vez di wak toma konta di bu mininu, na bu sa toma konta di vida di kel otu. Bu ta oja familia ta ta matrata, mosinhu, mosinhu, kusa mas duedu ki ten na mundu, mas duedu ki ten na mundu, mosinhu, ten un kusa ki ta pui na kabesa, mai é grandi, ten un palavra ki N rapara na nha kabesa, ma ki N rapara ki nha nha avó ki fla-m, Ivo ki fla-m, el fla, omi ta fla-u, bu ta, N ta kau-au, ba, nho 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 diskulpa, manera di fla, ba muka bu mai, ba muka bu irma, bu ka ta briga, ma omi fla-u, N ta ba muka bu mudjer. Modi ta, modi bo é mufinu bu ta lanta bu ta briga. Mudjer fladu ka familia, N ka sabe. Kel-li é boka ki ta fla. I bu ta odja omi ta ten si mudjer, irma, irmon, familia, mosinhu, ta labanta ku un lumi ku ka ta sabe di di undi ki parse kel lumi. Ki non di undi ki parse kel lumi. Ta papia, fladu ma fladu, fladu. Satanas, fladu ma, ma bu mudjer fla ki, si kre fladu mi e fla, si kre fla. A ta dau pankada? A ta strobau trabadja? A ta strobau fasi algun kusa? Nau. Bo sinhor fladu fla ka ta skribi. Bu ta oia familia ku familia ka gosta di mudjer, bu ta oia omi ta ba kau verde, ta ba pa kasa si mai, otu ta ba pa li. Nau. Omi dintu ku si mudjer. Ka nhu dexa nen nen un pora di familia o bo sinhor familia é grandi sin. Pero nkuantu a ta djuda, ti familia basta dja bu bu ka sa ta da nada mas. É ka família más. Pamodi gósi li sen munti algen ka ta fla família, família. Mo sin, nhos sta, munti algen sta nganadu. Família gósi ka ten más. Bo família é kel ki sta ta djuda-u. Família é kel ki sta prontu pa ta pega-u na mon. Ki ta fla família. Gósi li sin, bu ta oja irmon ku irmon ta pidi mata kunpanheru. Bu ta oja fidju ku pai ka ta pâpia. Bu ta oja mai ku fidju ta ba kunpanheru pa kasa kórda pa truka un kuladera. Bu ta oja, mo sin, mundu sta di kabésa pa baxu. Ami N ta fla kes omi, ke nos poku nos omi ki nos é zangadu, bufinu, pilingadu li, ai ki nu ten un mudjer, mosinhu, sta un kusa mo ki algen ta kati-kati, bu ta sta dintu kasa ku mudjer, tudu mes bu ten ki ta tra ke mil eru pa paga renta, sen kontu. Bu ten ki ta tra ke duzentus eru pa fasi kumida, bu ten ki ta tra ke dinheru pa no kunpra bebida, bu ten ki tra ke dinheru pa no akoi kasa da pariga, bu ten ki tra dinheru pa no amanti, bu ten Ka ta da pa da família. Família tanbe es ten ses pé pa e ba trabadja, pa es trabadja, pa es trabadja pamodi dja u toi a família. Sima sta li, ami N sta la Kau Verdi, N sta la Kau Verdi, N ten nha kunhada ta mandan tilifoni, ta mandan dinheru, ta mandan ke ropa, ta mandan sapatu. Un sinha ka pa tudu tenpu, pamodi ta fladu si bu ka ten kabalu ka ta kume, ma buru ta mori. E ta kansa, e ta bori, ka ta da pedau tudu tempu pa e ten si familia, ten si familia. Ago, aki ka da mas dja, mi dja e xuxu, mi dja e xuxu. Pa mudjer rapara un kusa na Kau Verdi. Ami N ta atxa tristi algen la Kau Verdi, mosinhu, ta sabi tudu kusa ki ta pasa ku bo li Europa. Ta sabi tudu, bu ta da pidi es ta, es ta, dja es obi dja da konta. Bu da un keka mai dadu dja da konta. Mudjer sa ta sotau e da konta. I ma es ka ta da konta ma ta trabadja dintu friu ku friesa nau. Kel-li es ka ta da konta. Nau. Es ka ta da konta ma ki friu sta ku ta labanta, ki dedu ka ta da nen pa pega zeka diabu pa mixa. Es ka ta da konta nau. Kel-li es ka ta da konta. Es ta da konta so pa es oiau na facebook pamodi é difisil pa oia omi ta podu na facebook ma es sta na trabadju. Pa es sta so masa, pa es sta na batunera. Pamodi un omi ka ta da pa serpenti mas, tudu é so pedreru. Ki otu nen ta loxa ka konxe. I kila ka ta odja. Ami N ta fla un kuza, kuza mas tristi ki ten na mundu é algen ki ka ta da valor i algen ki ta dexa. Mosinhu, ave bu ta tene un mudjer dentu kasa, nha sta sta dretu. Bu ta ben un fla fla di, ta ben di irmon, primus, primas, mamai, papai. Ami N gosta propi pa N tene, pa N tene mudjer pa, pa un nhas familias propi pa bai entra, pa fla, fladu fla, N ta fla, ba tranka dinheru na furu. Bo kuse ku ten aver, ba kada omi kuida di si mudjer. Imajina, bu ta oia, bu ta oia omi ta junta, familia ta junta, bu ta fla, ta e flanu dja sipara. Na ami N ka, bu ta oia ves mai ta riboka ku boka mo balai. Ta fla, Nau, ami N ka gosta di kel mudjer ku tene la nsin. Ami N ten risposta na ponta boka pa N das. Ma mai, afinal, e pa N fika ku bo nton? Algin, mo si mai é grandi, mudjer ki ta da mai tanbe. Pabia mudjer ta sai mai di bu fidju. Mudjer ta sai pamodi na na ke vida li ten riba, ten altus i baxu. Aves ta ten mudjer ka ta da mas. Aves ta aves ta ta dadu na ku propi. Aves ta matadu propi. Pamo na mudjer nha sta ku se moda ves kusa ka ta da sertu ka ta da sertu ka da mas jima fu ya mas omi a ku sta ku mudjer ka bu seta nun familia nun amigus pamodi familia ku amigus sa ta straga relasionamentu di mundu bu ta midjor algin ku ta sipara é so boka di algin é so algin ta papia Algen ta papia, algen ta papia, ai ta fla, bu ta algen la pa Merka, otu la pa pa N ka sa pa undi, algen la Kau Verdi sabi tudu kuse ki ta pasa, sabi ki kor di kalsinha ku ta bisti, sabi ki kor di kaisa ku ta bisti, sabi kantu ku ta resebe, pamodi algen gosi sa ta preokupa ku vida di kel otu. Dja bu ta oja omi ta ba Kau Verdi ku si mudjer ta txega Kau Verdi, un familia, dja N oja, dja N oja propi, nho des kusa, mo ten omi ki é zangadu propi, pamodi si irma ku si mudjer era amigu. Amigu si ama ma ka era propi, ka ta pasa kunpanheru. Na dretu i kili kila, kili kila, pamodi mosinhu, tudu algen nasi ku si mo ku si po pa trabadja, pa aguenta si visiu, pa aguenta si tolisa. Abo bu ta manda, bu ta manda, algen di Kau Verdi abuzadu. Es ta pidi tilifoni di tilifoni bu ta manda, es ta pidi ropa di marka bu ta manda, es ta kre sima bo bu ta bisti tanbe, es ta kre sima bo ten fiju pa da kumida, bu ta kre sima bo tene kel omi dentu kasa ki senpri bo ki ta da kumida. Pamodi ta ten un monti omi e mudjer ki ta da kumida. N ta konta nhos verdadi, kel-li é verdadi pa fla, N sa ta fla ka nhos krê sabe. Un monti mudjer ki ta da kumida, ta da kumida, ta da janta, ta da kafé, ta da kordé, ta da tudu kusa. Agora bu ta odja ku família, dja dja pidi un dinheru pa fé, pa festa nhu Santa Maru, N ka mandau, dja dja kumesa, dja pidi un dinheru pa pa nhu Santiagu, N ka mandau, pamodi kos ta mau tanbe. Ta kumesa ben ke fla fla. Bu ta txoma kel otu amiga, bu ta fla, e mudjer di ta flanu, ka sta pa ta kira kila kila. Nau, ba trabadja. Rakatxa bu kapiton bu ba trabadja. Bo ka ten pe pa trabadja tanbe. Rakatxa Zé Kariá bu trabadja. Ta kumesa papia na vida. Ta kumesa papia na vida, e ta koba di tudu palavra, abo bu ka ta ben pa kasa nha mai. Mon ami N ten gana, nha sabe kuzê? Pa N tene mudjer, pa ka nha irma ku nhas irmons, pa ka ta fila ku el, pa N ba ku el Kau Verdi. Pa nha irmon fla ma nha mudjer ka ta entra la pamodi kasa é di se. E kila katxa kaira ke fasi kasa. Ten kes omi palerma ki ta dexa familia ta toma konta di mudjer. Ami N ta kre, N ka ten, N ka ten na nha familia, N ka ten, grasas a Deus N ka ten. Pa N ten nha mudjer sima sta li, pa N ba pa na Kau Verde, pamo nha mudjer ka ta papia ku nha irmon, ka ta papia ku, ku, si nha mudjer ku nha mai ka ta papia, nu ta fasi nos kasa, nu ta pa nos kasa. Pamo dja ka ta ma irmons i familia N ta pui na se lugar. N ta kunpra spingarda, N ta rabenta-s pe sima mata peladu. Pamodi, pamodi ku ta kunhada, ten un monti ki ta fladu ku raganhadu. Nhos intende, ku raganhadu. Tudu ka kunhadu nau. Bu, per enkuantu sta dretu, na nha kunhada. So ka sta tudu kes segredu ki nhos konta, ki nhos ta konta kunpanheru, e ta panha e ta manda pa tudu koba ku ladera. Odja, ta koba bu mudjer, ta koba kel-li, bu ta kau verdi, bu ta odja, ta bai dja-m odja ta fla, li bu ka ta entra. Na kasa di bo ka ta entra. Ami N ten gana pa N ten kes irma la. N ten gana pa N ten kes irma li propi. Pa ten ki irma, N ta fla, kunpra pistola, bendi baka, kunpra pistola, bendi baka, sima nho bendi pa nho ba juga kel dinheru di 430 ki nho fika nho sta mata kunpanheru. N ta fla, bendi baka, kunpra pistola pa ka N ta matau. N ta matau. Pamodi tu é omi. Ami ki kasta di irma ki N ta tene, ki kasta di familia ki N ta tene, N ta tene nha mudjer pamodi, pamodi através di rede sosial, pamodi di di nobresa, di dinheru, di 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 ki N ka ta bu ka ta mandadu mas. Pamodi di ves di pamodi na komesu ta kumesa manda bidon, bu ta kumesa manda dinheru, bu ta kumesa manda tilifoni, bu ta kumesa manda kili, e tudu é bunitu. Bu ta kansa, bu ka ta pudi manda manda ki si pamodi bo e ka fika na diskansu nau. Bu ka fika na diskansu, bu ta kansa karanba. E algen ma e sta vistuadu bu ta dadu, a bu ka dadu mas, bu ta buska di undi ki ka ten, bu ta skesi di manhan mi djudaba bo. Bu ta skesi di manhan. Bu ta skesi di manhan. E pur isu ki N ta fla nos tudu. Tudu algen tene mo pa trabadja. Manku sa ta trabadja, imajina go algen ku mo ku pe. Dja sta visual, bu ta bu ka ta trabadja mas. Dja ten ki ta buka, ai nha irmon, nha keli, e nha kunhada, na kre nha nha kunhada. E e fladu ma e ka sta prontu, fla e ta pui nha e ta fladu kornu. Fla si e ta pui kornu bo e kuse ku bo? E ta kanba na bu kadera? Nau, bu ka ten nada aver. Sabi di bu trus. Bo tardi, bo tardi mano, é modi, é modi, é modi, dja bu almu, não, ka almusa ainda, sta li na vila li bro. Undi bu sta pa no almusa? Bu ta oia família ta djunta na, ta djunta, omi tanbe tum palerma i i i tolobaku bakan, ta dexa família ta toma konta mudjer, ta koba, ta fa, ta kontisi. Otu omi ta djunta ku família. Ka go, imajina un kusa, mi ta fla, nos omi ki nhos ta ma nos é zangadu, pilingadu, ki é mudjer ki talvez ta sustenta-nu, A ki no oia familia ta entra na bu mudjer, da stop sedu. Fla, oia, ka bu entra na asuntu di nha mudjer, fasi bu vida ta fasi nha vida pamodi aves nu ta sta lonji kunpanheru. Imajina distansia di li pa Kau Verde, mosinhu. É pertu go. Bu ta oia makaku bia ta ten aver 10 anu, 15, 20, 30, otu ta ben ka ta bai. Ta ben ka ta bai. Na kes poku dia ku ta bai, e pa ba, e, e, u, u, bu ta gera, bu ta Iraki, pamodi mu, i nha irma, nha primus ka sa ta fila ku nha, nha mudjer pamodi e bo e kuse. Primeru nhos ta pasa riba di mi, ma ten kes omi ta junta, ten, e sima bu fla primu, ten omi ta dexa familia ta fasi trosa di. Mos, ami dia ki briu tranka-m na kadera, ki N ba ku mudjer Kabu Verdi, ki un irmon, si nhas irmons, si nhas irman, nhos obi, si nhos kre ba simiteri, nho ba entra, o dodu o prontu, o ke ki for, bu ka ten nada a ver. Si bu ka sta kontenti, fasi bu kasa. Kasa di bu mai ku bu pai é di nos tudu, nos tudu, é la ki, é la ki no biku sta, é la ki nu nasi nos tudu, é la ki nu ta kebe nos tudu. I pa ka, pamo kauverdianu gosta di rapara. Si bu ka ten sapatu di marka, bo é ma mufinu. Si bu ka. Mo si algen ma ya ba si feria ka ten nada a ver. Bu bai bu kume bu bebe, su atxa kafe bu bu toma, si bu atxa un kamisa bu da bu toma, ka gosi e ka ten bu po da nungen nada nau. Gosi ba Kau Verdi ue bu da bu fidjus. Gosi e ka ten bu di da nun familia na pamo familia modi bu da ka sa ta intxi skadera. Modi bu das inda e bo ki ka bali, bo ki ka nada. Bu ta oia, dja N oia algen dja pasa mal ku família, dja pasa mal, ta pasa mal. Bu ta oia, pora bu ta txiga kasa bu ta atxa mudjer ta txora pamodi irma ku irmon sa ta papia, sa ta labanta o alebi, ma ta pui kornu. Si kre ba ta pui kornu, bai kuse ku bo? El ta kanba na kadera di irma? El ta kanba na kadera di algun família? Nau. Abo algen, pelu nkuantu e sa ta panha di txon pa e pui, ba bu trabadju, ba sabi di bu mininu. Pamodi mosinhu boka ta papia monti kusa. Abo boka é kusa más prigu ki ten na mundu é boka. Boka ten algen dja matadu, boka ten algen ku pankada, boka ten algen kasadu felis, boka ten algen fartu, boka ten algen di tudu manera. Má sô ki munti algen ka sabe ma ka sabe trata boka dretu. Imajina u ta pamodi pamodi e pa un facebook ta algen tudu dodu u ta djobi kel otu e ka ten karu na facebook no e no si ten karu e mudjer ki da na keli kela keli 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 kela otu ta fla no e sta la europa ma mudjer ki ta da i bo ki sta la kau verde mo ka ta katxa ka ta ben tanbe zangadus mal konxedus. Otu algen na Kau Verde ta fla, Na ta, e flanu dja kunpra karu. Agora e sta na Kau Verde ken txuba ka ta txobe. Na verde barasa be pidi Deus pa txuba txobe, e ka ta rasa, e ka ta sabe di si es kai sia ku ses trus, es ta preokupa. E ah ta, e flanu sta na Europa, flanu me e me me e ka sta na trabadju, dinheru e ka tene, e mudjer ka ta da. I bo ki sta na Kau Verde, bo ka ta trabadja, bu paga pasaji bu ben tanbe. Bu bu paga vis. Bu sta na Kau Verde ku ta kume so aros, so aros. I ago, ano dentru di Europa go, e sta ta buska nunde ki sta go. Nunde ki sta mosinhu dintu di Europa li nsin omi se ka malandru tudu mes bu ta pega 240 kontu N ka ta konta mintira nau li N ka ta fla no na Lixemburgu li si bo e ka malandru la N ta se ba trabadja dos bu ta da 2000 italeru bu ta ganha tudu mes si bo e modi bo e ke serbenti ki ka sabi nen pega pega pa ma bu ta ganha bu ta ganha E pode go e ka sabe mo bu ta ganha bu ka sabe go ki ta aver prefuso e e e e e sorte pronto tem muita algen ki ta ganha sima ka ganha kel é verdade pronto ago bu ta algen la Cabo Verde ta papia na bu vida ku ta pensa é so pamodi bu ka tra nada mal não é so pamodi bu ka ta manda se dinheiro ka ta manda keli ka ta manda é so é kela Bu ta tende la Kau Verdi ki ten kantu tenpu txuba ka ta txobe ki kau pasa ke pasa tudu ma yo na Facebook ta odja tudu trinkadu a ku txera Kau Verdi go ta bu mosinhu bu ta odja rosu ma di la ki no ben ago imajina bu ta odja algen la Kau Verdi ta papia mal di nos ki sta li ki no nu ta manxi nu ta rebenta karni pa tudu konku la dia ago e no nu pexi nu ta kume e pexi ake ta kume moda jinti di fora ke ta kume pexi e pexi e tudu stragadu oiu burmeju e kila ki ta kume tambe ma e sabi abo ta dja la Cabo Verde es ta papia mal di di nos ki sta li nau e a el e ta flanu ya Cabo Verde ku karu ta flanu ya i bo bu ka ten pe pa kumpra karu ta fidja da mai mai konxedu Ta papia na es sta na Europa, ta fla no dja ben abo ka ben. I bo pamo ka trabadja tambe bu ben pa Europa tambe. Pamodi bu ka ta da kuze ka diabu ben dadu pa mudjer ben ku bo. Ma nau, na pelo nkuantu es sta la Kau Verde es ta preokupa ku vida di nos ki sta li. Nhos bai Luxemburgo kuma ke sabi li. La Kau Verde ten konboiu. Bu ta fla la Kau Verde es ta papia mal di nos ki sta li. Na i a el, a el sta la dentro di Europa, ma el fala nada ka tene. El ka ku karu na Facebook, Facebook tene munti algen burru, ten munti algen tola, ten munti algen tolu, munti algen ata se para atraves di Facebook. Munti algen sa ta mata kunpanheru atraves di Facebook. Munti Facebook é omi ki inventa. É nos ser umanu. Anos é Deus ki punu na mundu. Kel é dos kuza diferenti. É dos kuza diferenti. Facebook ta djuda txeu, ma tanbe ta straga más txeu inda. Ten un monti di omi ku mudjer bu ta atxa detadu, un pa la, kel otu pa li. Omi ta papia ku amanti, mudjer ta papia ku kel otu, tudu trapadjadu. Otu é familia ta diskuti na tilifoni. La ka, abo la Kau Verdi, abo la Merka, abo la Fransa, abo la bu tera. Abo go, abo go ta preocupa go ku mi ku karo, ou si N tene kasa, ou si N ata Kau Verdi, ou si. Preocupa ku mi pa Deus dam vida ku saúdi. Preocupa ku mi pa Deus dam vida ku saúdi, mosinhu, na ke mundu li é pa nu tene vida ku saúdi. Kel otu go nu ta buska. Ma nau, algin ta preocupa, tu ya ta fla, ah, ta e flanu ya Kau Verdi ku karo. Ah, nha manu ka bai ku karo. Ki puta ki parius. Nhos ba pa infernu. Ami suma mi nka mesti karu, nka mesti kasa, nka mesti nada, mi mesti vida ku saúdi pa nkume, pa nbebe, pa nrebenta zé kadiau, mo kabalu. U restu ki sa fodas. Kasa nos ki ta kumpra, trabadja ku kumpra. Ma vida ku saúdi ku ka ta fila kumpra nau. É Dios ki ta dau. É Dios ki ta dau. Bu ta ergi nta preokupa, ah ta inflanu porra, nha mo, porra, nha vizinhu dja ben ku karu, dja ta ben tudu anu, nha irmon ka ta ben. Bu kustuma txoma na tilifoni pa punta mo ki sta? Bu kustuma txoma na tilifoni a ki se sta duenti pa fla mo ki sta? Bu ta pon na vida. Mosinhu, tudu algen na mundu ka nasi pa ten maridu, tudu algen na mundu ka nasi pa ten karu, tudu algen na mundu ka nasi pa rabenta se kadiabu, tudu algen na mundu ka nasi, tu kada algen ten di sel. Mosinhu, si tudu algen nasi pa ten karu, pa ser milionáriu, vida ka tinha sintidu. Tudu algen, kada algen ta nasi ku si sorti. Abo si, te, au, Nelson, pora, eu ten kanta anu la, ma abo i, te, gaju bai ku dos anu dja ben ku karu. Se kre ba ku avion, é Deus ki da-l. I bo ki ta manda-m mensaji igual kuse ki bo bu tene, ku trus txapadu na kadera. Ta manxi kume aros seku ta tranka na garganta tosi ki pa bebe agu. Ki agu nen la Kau Verdi fladu ka mutu sta pamodi kosta mau. Ago imajina ago abo la fundu di Kau Verdi na vez di trabadju bu pidi Dios pa bu ben pa Europa pa ben buska un vida midjor bu sa ta preokupa ku nos ki sta li ta ta kume so karni. Ki nu sta li dja nu sta li Europa Deus dja tene-nu li. Abo bu sta la Kau Verdi bu sta es sta ta manxa es sta rilinguara ta preokupa ku vida di kel otu pamodi Deus dja da kel otu Ô seja, kada algen ta nase ku se meresimentu, kada algen ta nase ku se sorti. Ka munti algen ta preokupa, ai ta fla dja kunpra karu, pora nha irmon ka kunpra karu. Pamodi bu ka ta preokupa ku bu ratxa el kadera bu kunpra bu karu? Pamodi bu ka ta preokupa pa kunpra bu karu abo? Ka bu preokupa ku vida di kel otu nau, pa fla nau, ta fla dja Kau Verdi bu ka bai. Ka ten munti omi ki ten dja ben ti inda ka bai. Ô seja, kada algen ta nase ku se distinu. Kada algen ta nase ku si meresimentu. Pamodi ta fla, ya Kau Verdi ya fasi, ya fasi kasa, ya fasi, ya ami dja N ten ki ta fasi tanbe. Ami pamodi dja i kel otu ya tene mota ku bisikileta, ami ten ki ta kunpra tanbe. Pamodi fidja da mai di familia sa ta manda boka. N ta manda-s pa e ba tranka djedu na kes koka la. Kada algen ta nase ku si sorti. Ami N ta pidi Deus pa da-m vida ku saúdi, pa ka falta nha karni ku nha zekinha pa N rabenta, o restu é poku poku. N meste sai pa N da nha dinherinhu pa manda nhas fidju, por es ki sta foda-se. Família é ba trabadja. Mesmu fidju aki ten 18 anu, el labanta el ba rakatxa ka el ba trabadja tanbe. Pamodi na vida nada é ka fásil. Munti algen ta preokupa, ah porra, bu ta algen mesmu ta papia, mesmu dja un algen la di nha zona ta papia ku rostu sima besta, tu algen ku kasa ku braku pode dintu kasa bu ta oia li kel otu kuartu, bu ta oia tudu ratu ta kanba na un kota sai pa kel otu, ta fika ta preokupa ku vida di algen ki sta li Europa, ta fika ta preokupa ku nos vida li Europa. Ah ta e fla-nu ka sa ta ben. Otu ku maridu ki ya ten 30 anu na Europa ka ba Kau Verdi, ma es ki ta papia na vida di kel otu. Pamodi nha vizinhu dja ba Kau Verdi. Ami N ka bai, nha irmon ka bai. Ami N ten dja ki ki N ta N ten ki ta afronta nha irmon. Dja N oia na nha zona propi. Pamodi ki un ka ba un ba ku kusa toku, kel otu ba ku kusa toku, karu ta afronta familia ki ten ki ta ku el. Ami go N ten gana pa familia fla-m si, Moa ku ten Kau Verdi ben ku kel, N ta fla-l ba trabadja, zangadu, mufinu, ba trabadja bu kunpra. Mosinhu, ka ten nada más sábi a ku sta di Europa 2, 3 anu. Ami é ka dinheru pa Kau Verdi ku kaixa di marka ku karu nau, mosinhu. Ta kre ba mata sodadi ku bu familias, ku bu irmons, ku irma, ku bu kel ki ta da pa ten un monti ki é sima diabu, ka ta da pa papia. Bu ta ten gana ba Kau Verdi pa pa ba odja bu fidjus, bu amigus, bu familia, bu avó, bu mai, bu ta kre bai pa di vida pa odja bu tera. Nau, família ten ki ta fla-u, nau, ta fla-nu ben ku karu, ten ki ben ku karu. Ami so fla-m ba Kau Verdi, N kunpra pistola, N mata. N ta pamodi bo ka ta kunpra bu karu. Bu ta algen ku fidju ten 40 anu ka Kau Verdi, ku maridu ben ka bati oxi. Literalmenti ta zeka di agu ma ka bati. Es me ki ta papia, ta fla vizita vizinhu dja ben Kau Verdi. E kes genti, kes genti ki ka bali nun tiston. Ta fla-nu dja ben Kau Verdi ma e kel otu ta da pa bazofu na Facebook ka bai inda. I bo ki sta ta papia ki sta la Kau Verdi ki nen dinheru pa kunpra karni bu ka tene. Pamo ka ta preokupa na pa karni ka faitau na kasa. Pamo ka ta preokupa pa bu ten bu vida pa bu trabadja pa junta bu dinheru la Kau Verdi pa bu ben. Nau, bu ta preokupa ku nos ki sta li ta manxa. Oia mo ki ten mariga da kosta nis. Bu ta oia ku ku koba ku koba sin a baka di fona. Ago e me ki ten mosi ten ku ta u ta papia. Ami ten ten makaku beju. Nau, el e blokian propi. Di mesmu rubera. Ami N ka ten medu, N ka ten nada, nen N ka ten kusa, purki ami mau N tene, N ka ten trankadu na kadia. Ami boka i pa papia, verdadi pa fla. I moa ku ta ben Kau Verdi de viaji ba ku kusa toka. N fla N ta ku kusa toka, N ta soteu dintu kadia. La ta toka más rixu. El fla, e abo si ku ta fla? N fla, kuse ki ten, kuse ki ten kusa toka N ka ta pui na pratu pa N kume? N fla, pamo ka ta nbarka bo ka kusa toka? Na, nha tiu ba ku kusa toka, bo yo konxedu ba ku kusa toka. N fla, mentalidadi fraku, perefuzu dja, dja, dja disperta ti dja kai la pa txon. Pa ba ku kusa toka. Po ka fla pa N ba ku vida ku sori pa N ba oia familia ki sta la Kau Verdi ki nu ka nkoia, a ta preokupa kusa toka pa fasi barabolisu pa rabentas linha di kabesa. Pamo no kauverdianu e so tolu. So bakan. Argen la Kau Verdi ka ten nen di kori kai mortu, agora ta preokupa es ta ta da para. Bu ta ba Kau Verdi, ba ku txiga, diabus ta ba ku kasa. Bu ta oia es ta bai ta djobeu dintu maleta. De viajen ki ba Kau Verdi, N ta ba ku un baldi di koka. Aki nho bai, N ta fla si nho bai, kela é so sereveja ku whisky ki sta la. N ta intxi nho kadera. Abu ta Kau Verdi ta fika ta. Ta raparau, ta djobe sapatu si di marka, ta djobe si, mosinhu kel-la é nos ki ta kunpra, kel-la é nos ki ta kunpra, kel-la é pa nu trabadja pa nu kunpra. Bu ta algen ta preokupa pa pa fla i si ba ku wiski, ba ku wiski ja ki da ta ta fla ki bebida kua ku é ka ovet, ki ropa di kaisa kua ku é ovet, aves ta kre trau fotu propi. Ami N ta atxa tristi go mosi, ami N ta atxa maguadu, N ta atxa tristi, N ta atxa tolobasku go, nosenti. Bu ta oia un kusa ki un tristi, tristi pa oia algen la Kau Verdi, mesmu ki ta fla nos ki é la di fora, ki kuarta-fera ku sábadu ki ta bendedu pexi, es ta dixi la ribada, pa es anda más di oitu ora kaminhu, pa es txeba na kume ki pexi ki ta bai ki ta txeba tudu maré, aves di di ta afia pexi, a ta preokupa ku nos, ku ki nu ten jilera xeiu ka. Nhu kuma, nhu si, nhu skodja ma mundu é mesmu tristi? Nhu skodja ma algen meste mentaliza na se kabesa? Pa mozinhu, ami ta lembra kantu N ba Kau Verdi, nen nha, nha, minha, ami nha rapasinhus ka ten kes vísiu la, N ka ta, ka idukason ke dadu propi. Ta txiga la kuatu, ta xintau riba kama. Ami kuze ki nha pa N rabenta ku ki Zé Kadiau ia labanta ki u ta txeu. Asi ta mira ta djobe sapati si é di marka, si ten marka na sentu, u ta djobe kaisa, ta rabida kaisa guela pa djobe. E kuse ku bo karalhu? Abo é kuse ku bo? Na vez e e ba kira se baka ku bixeru pa es guarda dinheru pa e pui na pa e pui pa es ta bebe so grogu, es ta da so paruru, es ta fika es ta preokupa ku ku no ki a Kau Verdi pa djobe. Mo ta fla nu ben ku Mercedes. Nau mos, kel otu ba ku kila. I bo kuse ku ten? Kuzê ki bu tene? Nen txon es ka ten pa es trabadja, pamodi txon é pa pati, é pa pati. Bu ta atxa ki algen modi bu ta algen ki ka ten kóre kai mortu, é kel algen ki ta pâpia di bo, é kel algen ki ta rinka na bo, é kel algen ki ta buska undi ki ka ten. Nau, nau briu ta dadu na kadera própi. Bom, e... Não, eu sou, eu sou, eu sou mais um briu, eu sou tio de que diabo será mundo. O macaco. Então, assim. Nelson, é, a gosto de estrada e eu fui lá na casa. Mas eu gosto de experiência na máquina, eu fui lá na casa. Eu falei, ah, Deus te ajuda. Tudo, tudo com seu tempo. Bu ka ta preocupa pa mim com nhas filhos, sei lá qual vez, nem ka ta preocupa com minha mãe que está ali, nem ka ta preocupa com a mãe da cara para ficar caro lá qual vez. N fla, karu N ka ten nen N fla, Deus ta djuda ma tu karu N ka ten na fla, nau, el fla, moza, abo dja konxidu txeu, abo é famozu, bu ten ki ta ben ku karu. N fla, i bo, bu ka kunpra karu inda? El fla, mi N sta li, ta kati-kati li nsin. N ata, i, Ke fla, ta fla, oh, ten kusa, ten kusa ki ka bu fla, pamodi dja, pamodi ta fladu boka fitxadu ka ta entra moska, ma é midjor bu dexa moska entra, asi, asi bu, bu ta, bu ta kaminhu. Ten algen ki, bo si, é tristi, algen, algen más mariadu ki ten na mundu, algen más ki ten prubléma é kel algen ki ta papia na bu vida, é kel algen ki ta buska, ta buska papia di bo. É kel-la, mosinhu, é kel-la. Mosinhu, oxi é sábadu, é dia di bandidus, oxi é dia di tudu ómi zangadu, pilingadu, kontentu, kes ómi ki ta pasa mudjer kornu, kes ómi ki ta ba bibi na kafé, oxi é nos dia, nu ta kume, nu ta bibi, nu ta da pidi. Ke ki ten dinheru? Ten un munti ki ka ten dinheru. Ami N ka ten o. Mi oxi N sta pobri o. Oxi N sta pobri pa. Ma N tene, N ten 200 skuru. Ta da un kil di aros. N ten 200 skuru. Nau, 230. Ta da un kil di aros i me 4 grou. Abo ta oja, na direita e ta txoma. Bo si, mundu é si. Ami N ta atxa tristi. Es ta tene ses mega, poku ta kaba. Otu nen ka ta konsigi oja nha vida. Ta ke mega es ta pudi 50 skuru ki ta da pa kreu 50 skuru ou 100 skuru, 500 skuru, 500 skuru kre ta da pa un mes, ka ta txeu un mes no. So pe papia na vida di no ki sta di Europa, ta manxi ta rabenta kami, ta renta kami di mo kabalu. Ago mo mundu yo xa ka papia mati ki sima, so fin di semana xa ta toma un cerveja la propi pa nkomu kabesa. Nho fika dretu na pas di Deus i verdadi pa fla, un ben bai, mi N bai. Nho fika na pas. Nho partilha vida li pa txeu tudu kes ki ten bufinu la Kau Verdi. Pa fla gosi li sin tudu omi sta la Kau Verdi pa ba trabadja na obra la praia. Mi nada N ka sa ta manda mas. Mi ta manda kes seti mininu ki N ta la Kau Verdi kila ki N sa ta mandas. Kel la ki N debe manda N ta manda nhos. Ke N ten obrigason pa nha mes nha rapasin. Ke N ta manda kes otu ba trabadja. Ma di vez en kuandu N ta manda pa nhas irmons i pa nhas irmas trankilu. N ta manda sin. Mamai tanbe su ka manda ka ta da. Koitadu dja sta bedju. Ma un kusa ki é tristi go. N ta fla tudu vizinhu, pa tudu konkuladera, pa tudu algen ki sta Kau Verdi, ka nhos preokupa ku nos vida di Europa nau. Pamodi nos li ten un monti li ka ta trabadja ta resebe 150 kontu tudu mes. Li na Luxemburgu ten na kara propi. 30 pur sentu tudu ninhun stadu ki ta da dinheru. Li na kata kumi ta bebe, ta bebe grou, ta resebe tudu mes. Ta resebe 1900 eru tudu mes. Ka nho preokupa ku no vida, nho preokupa ku nho kabesa pa nho skida nho boi ku nho bixeru pa nho nbarka tanbe. Pa nho ben rabenta rabola karambola, pa nho ben rabenta branka zekinha li Europa. Ka nho preokupa ku no pa no ku kabra ku baka ku bixeru no. Pa no ku karu ku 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 biskileta pa nho fla no ta e flanu e brabu dje bai ku kili no. Nho preokupa pa nho ben. Nho preokupa pa tudu bes ki pexi jenti ba bende pexi la matu la la zona la la nho zona pa nho pa nho ten dinheru pa nho kunpra. Ka nho preokupa ku no pamodi no djo djo dja trazenu li li nu ta dizaraka ano li na Europa nos é di ki jetu nho ta ntende? Nho fika na pas di Deus. Ami nho bai. So ka nho xatia go. So ka nho xatia no.